Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiloleni ndiyitane Honorable Ben Malunga MP amene ndi nduna ya maboma ang'ono. Antonio woye! Antonio woye! Ndipereke ulemu kwa lendo olemekezeka nduna yona za chitetezo bambo Mkito ulemu wanu, nduna information ulemu wanu bambo Chisale ulemu wanu, Inspector General amfumu andamera komanso mafumu wonse ndakuona anatenga ndakuona ni achimombo mafumu wonse ndakuona ni akuluakulu achipani monitonse lero kwa boma lili pano eti chabwino ine zonena zambiri ndilibe guest of honor ndinabwera kuno tinakambirana onsewa ndi abale yanga ndipo tinagwirizana kuti kuno wina aliyense ongonena kuti maliseche ake asowa amene tumutengera ku polisi sichoncho nanga tinagwirizana eti ndibwereze kunena kuti mafumu kuno ku Nsanje komanso mafumu dziko lonse akudziwa kunena kuti malamulo a dziko lino amanena bwino kuti mfumu kudera kwake kukhale bata, ndipo ngati kulibe bata malamulo omwewo aza ufumu amanena kuti mfumu imeneyo ichotsedwa. Ndipo Inspector General komanso a minister palibe mfumu imodzi imene ifuna kuchotsedwa hapa. Alipo afuna kuchotsedwa hapa amene wakumadera kwawo kukhala chitetezo choyenerera, ndipo anthu amene amayang'anira azifa kukoma chifukwa padzana anaponya voti kuti azifa kukoma moyo anthu awa. Chachiwiri a guest of honor ndimafuna ndinene ena polemba akumanena kuti kuno kunali mob justice. Bana, mob justice ndiye kuti anthu kutengera lamulo m'manja mwawo pa munthu amene waphwanya lamulo, koma kuno kunalibe anaphwanya lamulo kunoko chifukwa palibe amene maliseche anasowa. Alipo ndiye amene anapanga kuno sunali mob justice koma unali chigawenga, ndipo ife tinagwirizana kuti kunsanje kuno chigawenga tivomerezanso moyo wa chigawenga kuno. Ndikutsimikizireni ife monga maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi ndi mafumu onse m'Malawi muno sitilola khalidwe la uchigawenga. Izi zikumachitika pa nthawi imene ena sanakhulupirirebe kuti boma padakali pano ali pa benchi. Ana abwera poyamba ndikumazanena m'Malawi muno kuti anthu akumwedwa magazi. Alipo anamwedwa magazi mdziko muno? Alipo anamwedwa magazi? Ana abwera nsomo muno ndikumana manso nkhani ya malubino kuno. Cholinga chawo amafuna azinena kuti ati m'Malawi muno mulibe bata. Ndiyeni mafuna ndinene as long as ife kunduna kwathu kwa local government ndili nduna muboma ili la bwana Nkulukuta moyo mafumu andife tonse anthu akumudzi tagwirizana kuti bata likhalapo, ndipo tinena kuti ayi kwa iwo ofuna kubweretsa chiopsezo pa chitetezo. Amalawi tisamavomereze zopusa yayi. Zimene zinachitikazi zimene zikuchitika zinthu zopusa. Ndiye kuli anthu kaya anthu ozina lawo ni machinga kaya ndiliwonde iweyo kaya ndindani kuti kumatumidwa ndikumalemba zopusa sitivomera. Ndiye kuli ena amene akupapatsidwa ndalama kuti azipitirizabe pa social media kumalemba zopusa ma 20 million akulandirawo apolisi wakudziwa awa ndi anthuwa. Malawi atetezeka, Malawi ndi wamtendere, ndipo mafumu ayika chitetezo choyenerera ngakhale kumudzi, ndipo Malawi akhala wamtendere. Osamangoti anzathu akutukuka inu mukati za maiko anzathu ku Rwanda angavomera zopusazi. Ifeso Malawi tivomera mafumu, tivomera zopusa, tivomera uchigawenga ku Malawi kuno sizitheka. Ndipo kuyambira lero ukamapanga zako olokuwonjezera nkhani imene kulibe udziwe kuti ukufuna kupweteka Malawi, ndipo ife sitikusiya mafumu sakusiya tionetsetsa kunena kuti m'madera mmene timakhala mukhale bata timtendere. Amalawi anzanga inu timayankhulana nthawi zonse, koma pano pali mulendo olemekezeka, mwini wa polisi, mwini wa matiye gasi, mwini wa unyolo, mwini wa ndende,
ameneyi ndiye mulendo olemekezeka lero. Bwana alankhuleni anthuwa. Zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa nduna zinzanga kuyambirira Honorable Ben Malunga Phiri MP anduna maboma ang'ono. Ulemu wina upite kwa bambo Shadrack na Malomba anduna ofalisa nkhani. Unduna wina ulemu wina upite kwa anduna amayi. I think amene kusayira mpano mwaona kukwera apa anali ndi kuzinchito zina mwaona kufika alandiro ulemu wawo nda amene akufikawa. Ulemu wina upite kwa anduna achiwiri kofesi kwanga bambo Norman Kisale landirani ulemu wanu. Ulemu upite kwa Gogo Ndamera komanso ndazi gogo ena wonse amene mwatisatira ku mkumano wa masanawo. Tipeleke ulemu kwa bambo Luhanga Inspector General Amalawi Police Service pamodzi ndi bambo Kumukumu komanso maofficers nonse amene mwachoka ku polisi. Ulemu upite kwa ma civil societies, ma NGOs amene mabwera kuno. Ulemu kwa amene atitsegulira ndi pemphero ndi ena onse achipembedzo amene mwatisatira masanawa. Ulemu upitenso kwa achair akunsanje District Council amene mwayimirira bwana mkubwa wa kusanje amene tamva kuti ali ku skulu. Ndi ena onse amene mwatisatira masanano atolankhani landirani ulemu wanu anyamata ndatsikana. Mkumano wathu wa masana uno chimene chatipangisa kuzakumana kuno ni nkhani imene yagwa kuno kunsanje ndi kuchikwawa. Nkhani yaboza, nkhani yonama imene munthu wina anangobwera ndi nkhani yonena kuti akuti ziwalozi kusowa kuno. Zosatira zake anthu anayamba kuachita kuamenya anthu ngati amene aja. Kuno kunsanje tikumvesedwa kuti anthu awiri anamwalira. Nyamata wa mphamvu zake wozichitira business zake pa nsanjepa anamwalira chifukwa cha nkhani zonamazi. Chimene chati pasa ife kuti tibwere kuno kuchokera kwa profesa kuti tuma nduna folo kubwera kuno. Timafuna kuzakutulirani mthenga kwa inu abale athu akuno kuchikwawa ndi kunsanje. Kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko limene tinasankha democracy. Tikanena kuti democracy tikunena kuti boma losatira malamulo ndi chilungamo. Munthu ngati walakwira malamulo ayenera kumangidwa ndi apolisi ndipo ayenera kupita pa khoti kuti akaweruzidwe ngati ali olakwa. Palibe wina aliyense amene ali ndi mphamvu zolanga munthu kupatula makhoti okha kugamula komanso ndiwo anapasidwa mphamvu zotenga kumasunga anthu olakwa ngati kundene ngati anzathu aku prison. Manja mwathu chinthu chimene chimachitika nchonena kuti malamulo amaphwanyidwa ndipo chilungamo chimasowa. Ndayi zambiri ife apolisi timadandaula ngati munthu watelakwira madera mwathumo ndipo tangomugwira ndi kumaliza tokha. Ifeyo zimativuta kuti tipeze umboni weni kuti kodi chinachitika ndi chani. Khulupirirani ife apolisi ndi ntchito zimene zitimagwira. Ndipo choti muyenera kuti mudziwe ndi chonena kuti apolisi awa mphamvu zawo zimachokera kwa inu anthu. Munakhazikisa ndinu nomwe. Ntchito zimene amagwira ndi ntchito zimene inu munawatuma kuti mukatigwire ntchito izi. Mukatikhazikitsire bata ndi mtendere pakati pathu. Ndipo aliyense olakwa muzikatigwirira muzikapita naye ku khoti ndipo azikamuweruza. Ndelero tisatembenuke kuti munthu tikangomva kuti watilakwira nthawi imodzi amugwira ndi kukalanga tikatero ndi kuti ife ndi kuti tikulakwa kwambiri. Komanso china chimene chimachitika chonena kuti tikatengera malamulo m'manja mwathu munthu uja ndikummenya ngopeza kuti munthu uja wamwalira. Mwina nkutheka anthu angomunamizira ngati mene zimakhaliramo. Chifukwa ena tikumvesedwa ngati mene zimakhaliramo. Chifukwa ena tikumvesedwa kuti zinali ngongole ngati zathu Antonio. Kuti wangongola ndalama kwa anzake malo mobweza kuti akabweze ngongole zija akumamba nokumanamizira kuti uyu akumachosa ziwalo za anthu. Cholinga kukana kuti asatani asabweze ngongole. Ndiye munthu uja tikampanga chipongwe ndiye kuti tikubweresa umasiye pa khomo. Mayi tikumpasa umasiye. Ana tikuwapasa umasiye. Abaleka munthu uja amene amandidalira tikuwasiyaso pachani? Tikuwasiya pa masiye. Tikatero kodi chilungamo chija chili pati. Amalawi anzanga.
inu anthu akuno kunsanje ndi kuno kuchikwawa ndi anthu ozindikira. Kuti ife tidziwe kuti ndinu anthu ozindikira, munakana Amalawi Congress Party kwa votera ndi voti imodzi yomwe. Ndi chimene tinazindikira kuti ndinu anthu openya. Tsono lero asakugwiriseni ntchito, asakunamizeni. Musatumikire anthu olephera. Ife tikufuna kuti inu kuno mumve kukoma ndi ulamuliro wa chipani cha DPP. Mafumu anduna anu a local government anakuuzani kukubwera ndalama 5 billion ma constituency. Ndicho linga choti titukule maderamu. Azimayi apeze mwayi wa ngongole 100 million, azimayi atakate apange ma business kuti atukule miyoyo yawo. Achinyamata kuli ndalama zoti muchite ma business. Izi ndi zimene tiboma lanu la DPP munalivotera zimene akufuna kuchitirani. Ndiye ndikupempheni chonde tiye tigwirane manja. Koposaposa chitetezo cha mdziko chimadalira inu anthu akuno kumudzi. Apolisi zona tili nawo, koma mukayang'ana apolisi walipo ochepa. Tachuluka ndife anthu akuno kumizi. Komanso anthu akubawa timakhala nawo limodzi m'madera mwathumo, ndi amene timawadziwa. Kani malocation imu mwina tizidabwa nzibambo, mwina kumangodabwa kuti madzulo wasochoka pa khomo. Kubwera mmamawa akubwera ndi katundu. Tiyeni tikamuneneze ku polisi. Tizizifunsa kuti kodi bambowa ntchito imene amagwira ndi yotani. Katundu amene amabweretsa makomomu ndi yotani. Ngakhale ife azimayi tisakomedwe ndi kulandira katundu wakuba makomomu. Mukakwatiwa ndi chimbalangondo, pitani kachinenezani ku polisi. Chifukwa mmawa azakupasani mavuto akulu inu pamodzi ndi wana wanu. Ndiye kukumana kwathu kwamatsana kuno chonde amayi ndi abambo kuno kusanje, kuno kwatiyenda mera kuno. Pano pantowe. Tikukupemphani kuti kuyambira lero tiyeni tikaona apolisi tiwatenge kuti amene wande abale athu. Tisakhale ma agency ankhani zonama. Tisakhale atumiki ankhani zonama. Nkhani iliyonse tisanayipereke kwa nzathu kugawana ndi nzathu tiyambe tazifunsa kuti kodi nkhani ndiona kapena ndionama. Tikumvana mayi ndi abambo. Tikatero ndiye kuti zonse zizakhala bwino. Kwa nzathu inu amene mumatithandiza ntchito za polisi kukumidzi, tikupempheni kuti tiyeni tigwire ntchito limodzi. Ndicho linga choti m'midzimu mupitirire kukhala bata ndi mtendere. Dzulo kunsanje kuchikwawa ndinanena mawawa ndipo ndibwerezenso kuti kuli chipani chimodzi chimati chikakhala ku position timamva zinthu zambiri zochitika muno Malawi. Akakhala ku opposition timamva malibino amba kufa. Akakhala ku opposition timamva nkhani zoti awo opopa magazi abwera. Lero ndizi tikumvaza kuti katundu akusowa. Kodi katundu amasowa? Katundu ndi wako unabadwa naye. Asowa apita kuti. Ndiye tiwapemphe kuti chonde. Ku opposition sikofera sikumanda. Ife tinali komweko koma tinabwerako, koma opposition ya ife inali ya nzeru osati ngati imene akutani akuchita nzathu. Wako opposition ndi amboma ntchito yathu ndi imodzi kuthandizana kutukula Malawi. Chifukwa kumapeto kwake anthu awo ali panowa chimene akufuna kwa iwo ndi chitukuko. Chimene akufuna kwa iwo ndi chakudya. Chimene akufuna iwo ndi choti moyo wawo ukhale wosintha. Ndigwirizane nawo a deputy mawu amene yankhula. Chonde aku opposition zilemekezeni satenani malamulo. Mukasatira malamulo ndife apolisi sitizayambana. Koma mukayamba iniyo kutsogolera kuphwanya malamulo, ilamulo lizagwira ntchito pa inu. Ndimaliza ndikuthokoza kwambiri kwa nduna zinzanga. Koposaposa a president amene anativomera ife nduna zonse zinayi kubwera kuno kuchikwawa ndi kunsanje kuti zacheze ndinu abale athu. Ulendo yamba ndomaliza tikhala tikubweranso kuzacheza nanu kusogolo kuno. Koma ndikuthokozeni nduna zonse zimene mwatisatira kuzakhala nafe kuno. Tikuti inunso kwanu kukazakhala zina zochitika tiyitaneni tikakhala nanu limodzi. Tikufunirani zabwino zonse kuno, khalani abata ndi mtendere, khalani okondana, tiyeni tonse pamodzi titukule dziko lathuli. Mulungu akudaliseni dziko kwambiri. Oh, ndisana khale nanga sinzima itabwera ndi mmodzi edi. Moni eka. Bwerani. Manja mwa mulendo olemekezeka chifukwa cha mawu amphamvu amene ayankhula pano. Manja mwawo zikomo kwambiri. Ulemu inu bambo Mukhito nduna yona zachitetezo mdziko lino la Malawi komanso deputy anu amene alipo mpa. Ben Phiri nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko. Inu bambo Namalomba nduna yona zoyankhulira boma
ndi zaluso. Akuluakulu nonse muli pano, magogo athu, mafumu nonse amene muli pano, a inspector general muli pano ndi ma commissioners onse, maudindo anu ndi akuluakulu, singathe kutchula mmodzi koma mumve ulemu. Ndi nonse amene tachoka nanu ku maunduna osiyanasiyana akuluakulu a ntchito zaboma, ma PS ndi nonse ulemu wanu. Ine ndithokoze bwana, wamkulu akayankhula mwana samayankhulanso ayi. Mulendo olemekezeka pamwambo uno ndi bambo Mukhito, koma ndachedwa chifukwa cha zovuta zina, komabe andikomera mtima kuti ndiyankhule. Tikakhala ku gender kuti mati ma he for she champion, kuteko bambo Mukhitowa ndi mmodzi mwa he for she champion. Wamkulu ndi mkulukuta moyo mwambamu, koma iwo wanso akusapota azimayi. Zikomo kwambiri. Ndithokozenso kwambiri chifukwa chondipatsa mwayi umenewu kuti ndiyankhule. Ine ndingofuna ndiyankhule mawu amene ayankhula kale, kungobwereza kuti kuphedwa kwa anthu kumene kwaphedwa anthu kuno kwasiyana ang'ono pa umasiye. Ana amene azakhale akulira moyo wawo wonse potaya makolo awo. Zimene zikuchitika kuno zikhoza kupangisa azimayi ambiri, ana, anthu okalamba, anthu olumala kukhala pa mavuto. Komanso pamene pakuphedwa anthu, ana ang'ono nkumaonera, timaononga ubongo wa ana ang'ono. Choncho zoterezi zisamachitike pakati pathu. Ana amayenera kukhala otetezedwa, akule ndi ufulu wawo, asamalidwe, komanso asamaone zinthu zoopsa kapena kukhala mu ngozi imene ana ena kuno akhala kale. Choncho nchitidwe umene utheretu. Komanso nditengerepo mwayi kudzudzula azimayi. Azimayi nthawi zina timakokomeza zinthu. Zoterezi zimayambira mbedi nchipinda. Abambo katundu uyu sindikumuona bwino wachepa, mwina munapita ku chibwenzi, katundu uyu sanali chonchi. Izi zimachitika nthawi zina munthu amafoka chifukwa cha matenda, nkhawa, koma sindiye kuti katundu uyo wabedwa. Katundu ali pomwepo akamasuka munthu. Inu azimayi anzanga amene tadusira zaka 5 kumbuyoku, azibambo amasowa ndalama, amasowa chakudya kuti atidyetse. Katundu amasowa atu amachepa atu mkati mutu. Ntchito imakanikatu sikuti amakhala kuti wina watengamo katundu, koma umphawi umene unabweretsa boma la MCP timalephera ife. Zibwenzi zinatha ni mavuto, zibwenzi zinatha, zibambo amathawa mabanja. Lero adadi abwera pampando tikukhuta, katundu abwereramo bwinobwino mmene momo. Zinthu ziyamba kuyenda bwinobwino. Tisalimbikise nchitidwe ophana kuti katundu uyu akuyenda bwanji. Ayi, katundu amachepa ni mavuto. Mavuto amachepetsa umu, amalanda mphamvu. Koma pamene mavuto akutha adadi abweresa maprogramu oti ife azimayi tiyambe ma business, azibambo kuli madefu ayambe ma business. Ndi zina zotero zitukuko, mavuto onse atha tikapita kogona ndi dale zabwinobwino tu. Katundu sangabwerereso iyayi. Choncho nchitidwe umene utheretu. Azimayi tisamakokomeze, ife azimayi timadziwika ndi chikondi. Azimayi timadziwika ndi kulimbikitsa anthu. Timadziwika ndi kulimbikitsa azimuna athu pa mavuto. Timadziwika ndi kubweretsa mtendere komanso chikondi. Ndiye tisakhale patsogolo kuyambisa mavuto kuti mdziko muno mukhale umasiye. Komanso tichenjeze nchitidwe odzimangirira. Nchitidwe odzimangirira amayi ndi abambo uthe. Nthawi yodzimangirira yatha pano tikukhuta zitukuko zikubwera. Tisiye kuzimangirira mavuto atha, mkulukuta moyo ali pa mpando. Tisazimangirire. Tisiye kugwirira ana ang'ono. Tikumagwirira ana obala tokha, khalidwe imene litheretu. Komanso kupha anthu okalamba. Tikumapha zigogo pofuna kuwalanda mbuzi ndi ng'ombe, kuwalanda minda. Khalidwe lopha anthu okalamba lithe. Kukalamba si tchimo, kukalamba ndi mdalitso ochokera kwa Mulungu. Msonkhanowu oyankhula kale anango ndikomera mtima bwanawa. Bwanawa ni munthu wabwino kwambiri. Ambuye udalitseni bwana. Ziko maliseche tusasowa ndipo khalidwe umene uthe utero kupanga zimenezi kupha nzathu, kupha zinzathu ndi mulandu. Ndiyeni tabwera kuno ndime maoneramu ndipo khala ngati kuti anthuwo amvetsetsa ndithu. Komanso timanena kuti mmene nayankhula ziphunzitso zina, zikhulupiriro zina zimene zikutitani, zikutichitira sakutichitira ubwino. Zina zoyipa zimene sikutichitira ubwino ndi asing'anga akumapezeka kuti no akumatenga mauthenga awo kumapita pa maradio. Mupezeka kuti ngati kuno kuli Nyatepa, kuli ma community radio zosiyanasiyana kapena ku national radio kumene kumapezeka kuti akupitisa mauthenga aja nkumanena kuti yayi mukafuna kuti mulemene mankhwala alipo, mukafuna kuti ati mutsirike munda mankhwala alipo, bwerani kwa ine. Mukafuna kuti yayi mukhale ndi maliseche abwino
kapena maliseche anu kuti asasowe kumene yaibwerani kwa ine ndikupasani mankhwala kumene kuli kunama kunja kuno tonsefa Malawi timakhulupirira Mulungu ndipo Mulungu Baibulo limene timakhulupirira ife komanso ngakhale mu Korani mmene samakamba za nkhani yakuti munthu akakupatsa mankhwala kapena sing'anga angakupangire zinthu zinazo kongofunika ndi kulimbikira ntchito. Wenanso chikhalidwe china choyipa maprofeti aneneri onyenga amene no akumapitanso kumawuza anthu kuti yayi madzi oyera ndi awa imwani mukatero kawazeni nyumba ndekuti iniyo ndekuti mukathamangitsa mfiti iyayi mukatero ndekuti chuma mukhandi chuma hayi aneneri onyenga titeronso popeza kuti anthu amene wamalonda awo amafalitsiraso mu radio mmene ine ndili nduna ndiye panopa tikunena kuti boma kufalitsa mauthenga asing'anga onama maprofeti onama ndi mulandu. Mutha kunenerera bwinobwino ngati aprofeti zabwinobwino zokuza mfumu wa Mulungu osati kuchititsa mantha anthu. Chimodzimodzi sing'anga utha kupereka mankhwala alitsipa koma osanamiza anthu kuti ino tikapanga chakuti ndiye kuti inu mulemera mwakuti tikapanga chakuti ndiye kuti ino tipanga chakuti ayi tabwera kuno chabwino tidzalangize anthu mauthenga ake amenewa izi nkhalidwe umenewo mdziko muno ndiponso sikokha kuno dziko lonse lino asing'anga aliposepose maprofetiso aliposepose tinene pano tasindika pano zimenezi zisapitirire yani zikomo kwambiri anduna zikomo kwambiri ndithu andunanso ndithu anakambapo makaso za masamba anchezo pamene anthu ndithu akumafalisa mauthenga abodza ndiye pompanonso ndithu tili ndi mlendo olemekezeka amene wabwera pano. Mlendo olemekezeka pa mwambo wa lero ndi anduna oyang'anira za chitetezo mdziko muno amene ndi olemekezeka apita Mukito. Yakulandirani kapena inunso mwatilandira? Tathokoza kwambiri. Ife tinakumvani ndithu mukupereka uthenga kwa anthu amene asonkhana pa bwalo lino la Mtowe okhudza zimene zakhala zikuchitika kuno. Tangofotokoza mwina mwachidule kuti Amalawi amene sanabwere pano koma akutimva komanso akutiona pa television pano amve kuti mwina zimene zinachitika kuno zisachitikenso madera wena. Ngani yaikulu imene tinabwera kuno ndi kufuna kuzakambirana ndi anzathu kuno ku Chikwawa ndi Nsanje makamaka kuyipa kufalitsa nkhani zimene tibe nazo mboni komanso nkhani zina mukazimvetsetsa bwinobwino zukhanga tizanga tikaufitifiti kuti ku Malawi kuno ufiti kulibe choyamba komanso china chachiwiri nchonera kuti nkhani zitikazimva tiye tiziyesesa tizifufuza kuti kodi nkhani izi ndizoona kapena ayi. China chachitatu nchonera kuti dziko lathu la Malawi ndi dziko losatira malamulo ndi pasapezeke wina aliyense ofuna kutengera malamulo m'manja mwake. Ngati munthu tikuona kuti pena pake palakwika tiye timutenge tikampereke ku polisi apolisi aja ndi process yawo akayesesa kuti munthu uja apite ku court akaweruzidwe kuti ngati ali wolakwa munthu uja ndiye court likampasa chigamulo koma tisatenge malamulo m'manja mwathu chifukwa tikatenga lamulo m'manja mwathu choyambirira nchonera kuti lamulo lomwe limamba kuphwanyika ndi lamulo. Komanso china chachiwiri nchonena kuti ngati panali umboni wa nkhani ina iliyonse umboni uja umapeza kuti wathera pomwepo koposaposa anthu ambiri tawayika m'masiye osiyanasiyana ana akumakhala pa maosiye azimayi akumakhala pa masiye nkhani zake kuzisata bwinobwino mwina nchilungamo chenicheni palibe. Ndiye ndi mthenga waukulu umene tinabwera nawo kuno komanso kuwapempha kunena kuti ife apolisi komanso iwo anthu akumuzi tiyena kumagwira ntchito limodzi chifukwa cholinga chake kumapeto kwake nchofuna kuti Malawi ina aliyense azikhala mwabata ndi mtendere. Ndinakumva ndithu munena kuti kubwera mwabwerako sikuti nkomaliza komano muzibwerabwerabe kapena muzitumabe anthu akunduna kwanu amene ndi akubweretsa chitetezo apolisi. Ndi mmene afikira anthu pano ndikuona kuti pali anthu ambiri mwakutira. Ife takhutira kwambiri kuti mthenga umenewu wafika komanso kufika kwanu kwa inu MBC kwatithandizira chifukwa mthengawu sitinakhale confined kokha kuno ku Chikwawa ndi Nsanje koma ndiye wafikiranso Malawi yonse kuti nkhani zakhati kumazimva mbuyo umu nkhani zopopa magazi kandi nkhani zodulidwa mayere timazimva kumbuyo uku. I think Amalawi ayambe kupenya kuti kodi zinthu zimene tikumazifunsa kuti kodi zinthu zindizoona kapena ndizonama chifukwa mbuyo monse mugwirizana nane kuti tinkhani tonse tonama iti palibepo ni mmodzi yemwe anabwera patsogolo anthu kusimikizadi kuti munthu uja anapopita magazi uja ndiwe sizinachitikepo. So ndizinso zimene zachitika kunozi tithokoze kwambiri kuti kunabwera china mtindi cha anthu ngati imene chafikira panochi poposaposa kubwera kwa ine kwa anyamata ku MBC kupangisanso kuti mthenga ufalike dziko lonse la Malawi. Izi ndi zimene timafuna. Iya anduna zikomo kwambiri ndikudziwa kuti ndinotanganidwa kwambiri komano ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera kudzakhazikitsa pansi anthu kuno ku Nsanje komanso ku Chikwawa. Ndikukhulupirira kuti mawu amene mafotokoza ndi anduna anzanu anthu kuno awamva ndipo achita zomwezo chifukwa timamva mmene mayankhula muja akuombera m'manja kusonyeza kuthokoza. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri.
mmene motu ndimene ayankhulira nduna azachitetezo mdziko muno olemekezeka apita Mukito amene afotokoza ndithu momveka bwino kwambiri kuti munthu aliyense Mulungu anamulenga mchilengedwe mmene amakhalira. Choncho anthu ena amangofalitsa nkhani zabodza cholinga chofuna kusokoneza anthu, komanso ena amalowetsa nkhani za ndale kufuna kusokoneza anthu, kubweretsa ndale kuti azikhala ngati anthu ena akuchita zoyipa pomwe zoyipa zakuchita ndiwo. N'chifukwa chake anenetsa kuti zimenezi aonetsetsa kuti zisachitikenso ndipo zithere. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.